Hola chicos, ¿cómo estamos? Bienvenidos a este nuevo video. Y hoy les traigo una nueva sección que se va a llamar Tutoriales Mamones. Este es el primer video, espero que les guste y que lo disfruten. Nos vemos. Hola amigos de YouTube, estamos hoy en un nuevo tutorial. Dale, dime tú, ¿cuál es este tutorial? Es que yo les digo a todo el mundo, no vayan a comer, pero nunca sabían eso, güey. Por eso hoy vamos a hacer un picnic de con carne asada de salchicha, de salchicho, No, habla bien, güey. con jamón, y por eso les digo que el pinche humo me está tragando. Y luego hoy les voy a enseñar cómo encender este papel. Lo primero que hay que hacer en Minecraft son unos cerillos. Son unos cerillos. Lo hacen con una mesa de crafteo. Miren, ya prendió el hijo de la chingada. Ahora lo que van a hacer es traer esta pinche bolsa y va a encender como un puma. Fíjense. A la madre, güey. Hoy cómo suena. Miren, y con este humo se van los zancos. Yo mientras hago la Y salchicha. como andamos de pendejos, no nos acordamos de hacer las pinches salchichas. Güey, está apagando, güey. Trágate eso. Miren, Está parece apagando. salchicha, pero ahorita que lo hacemos va a parecer pene. Te deja Como mi un amigo poquito. Penelope, le dicen Penelope. Miren, lo primero que... Fíjense, putas. Fíjate, Este tutorial sirve para Minecraft 1.7.2 y 1.8 y a versiones de 2018. Sí, es cierto. Porque hablas como demonio, cabrón. Sí, es cierto. Vea, ¡Ey! vea que sí, cabrón. Sí. Dale, Pero ¿dónde está el pinche tío gilipollas? se fue para allá, güey. Es que yo no capto bien, güey, o sea, qué pedo. Ey, Mira cómo se pone como un puto salchicha verde. salchicha La verde, voy a güey. quitar y ya está. No, de ahí le falta, güey. No importa, ya está. También ya está. Échale más fuego, güey. Miren, y ya quedó panda con la pala. Y luego le van a hacer así. Ahora déjale echar un poquito más de leña, cabrón. Ah, mis pinches ojos. Échate un jameja. Qué gameja. Ey, Qué chingón. ¿dónde está el pinche chango, pinche? Eres tú, güey. Ay, pinche chango. Dale, güey. Déjale pongo un poco más de esto. No. Es la pinche tarea de artes. Qué malo, como quiera sirve de... Bueno, chicos de YouTube, se apagó esta mierda. Miren, vamos a asar elote. ¿Se fijan? Ey. También vamos a comer pescado y sardina a lo pobre. Bueno, amigos de YouTube, me está quemando el pinche humo. Te está quemando el pinche humo. Los guachos. Los guachos. Soldados o marinos, como ustedes le quieran llamar, a la verga, como ustedes son de otro país. Los mañosos. Los mañosos, pendejo. Hijo de toda tu pinche madre, ya encendió. Como ven, enciende con 2 cerillazos. Los cerillazos. Trae más leña, por favor, mi rey. Más leña. Sí. Y yo no soy tu rey, cabrón. En lo que yo grabo. En lo que tú grabas. Sí. Nah, te vas a ratear mi pinche Estás cámara. loco, güey, aquí voy a estar. Te vas a ratear mi cámara. No, estás pendejo, Aquí. dame la Lo cámara. ve